Había una vez un hombre que vivía en una granja. Todos los días se levantaba muy temprano. Siempre lo hacía cuando cantaba su gallo, que se llamaba Quirico. Luego se bañaba, desayunaba unas ricas tostadas con leche y seguidamente se iba a cuidar a los animales. Primero limpiaba las cuadras donde estaban y lo hacía cantando. La, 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 la. Todos los animales estaban felices porque veía que el granjero estaba muy contento, lo dejaba todo muy limpio. Y luego empezaba a llamarlos con unas palmadas, todos a comer. Y se preparaban para recibir la comida que les daba el granjero. Primero le dio de comer a las gallinas. Las gallinitas lo recibían muy contentas, felices de que el granjero les estaba dando la comida. Luego le dio de comer a los pollitos, después a los patos, después le dio de comer a las vacas, después le dio de comer a los cerdos, a las ovejas y a las cabras también. Y por último llamó a su caballo. Luego el granjero se fue a comer a su casa. Y los animales estaban muy contentos de que el granjero los atendía muy bien. Ellos estaban alegres. El granjero finalmente se fue a descansar a la casa y todos los animales estaban muy felices porque tenían un granjero que los quería mucho.